Na prome instante e no kier a sali duna un fecha of un ora pa reuni y mi a bisa ya mi tin cu bay informa e coleganan, so ta nan ta esun cu ta tuma decision, ki nan ta locual nan dicidi nos tin como vakbond tin cu sostene, pero mi tin cu bay comunica cu nan awor kinan kico ta e posicion cu e director a tuma y asina pa wak ki decision nan ta tuma y pa asina mi relay e informacion bek pa e director. Pero en principio e walkout ta te cu 10 or, anto no ta descarta cu si no bin e reunion einan cu nan a pidi na manera profesional siman pasa, cu nan ta kisas sigui aumenta e presion ora. Pero los di esaki, los di esaki, dus tin hopi punto, mas pesey cu ora e trahador ta pidi un reunion, bo ta wak cu hefe nan no ta duna cara of nan no ta importa mucho, pero tin hopi punto nan cu e hende cu ta besta mak mee aki na loods aki. Anto ta lamentabel cu no ta haya un oido manera cu a pidi. Anto awor aki nan, pasobra nan walkout, pero awor aki si nan ta bay haya, por ehempel, nan ta bay haya cualkier notificacion, kisas menasa, I don't know, tur esey cu nos sa kico pasa den caba, pero esey ta pasa ora cu trahador na manera profesional ta pidi un reunion, manera netjes, cu carta, pero no ta haya oido. Anto esey ta causa. Manera segun e director mi explica in bia, ora cu nan a introduci e sistema groen kanaal, ta pasobra bo tin un vangnet. Kiermen bo ta, en principio, bo ta laga e carga bay sin control, pero achteraf administrativamente e control ta tuma lugar. Pero pa mi sabi, ni pa e container nan cu ta sali groen, no tin personal suficiente pa haci e control. Y locual nos ta comprende di departamento cu ta haci e control, cu aki na Aerocargo, nan no ta haci e control pasobra pasobra no tin personal y nan ta gaan vanuit cu e ambtenaar cu ta den loods ta e ultimo controlepunt pa locual ta carga nan aki. Men dus, cu otro palabra, tur locual cu si ban bisa e trahador nan aki bay traha conforme e regla of e maneho aki nan, tur carga cu sali groen, cual ta por lo menos 80% di carga nan cu ta yega Aerocargo ta sali berde, no ta un tipo di controle ni administrativo, nada. Kiermen dus hendenan cu purba nan suerte, manera bisa pa ontduikbelasting, bo ta un poco haya dia den dia afo, no ta nada straño, no ta nada nobo, semper el a tuma lugar y e ta kere e lo bay sigui tuma lugar, pero tur e placa ey cu gobierno ta perde haya e no lo haya nunca mas, pasobra no tin controle ta tumando lugar.